Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Tinagasat niya malem di Miyerkules, Oktubre 4, 2024-23. Dito yung di programa tayo Tinapalabas. Dito di pagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwa di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Namang lukib ken mangbasa. Ituloy nga may basa, dito'y surat nga nakaipalaunan na tinapalabas iti biyag kinayan. Ni pagayam tayo, Darwin. Sa tisurat ni pagayam tayo Darwin, agyaman tayo ka dito sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo, iti barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Elvis Panabang kay Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, iti Hawaii. Agyaman tayo pa kinisanggo niyang bayan member Honorable Joey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manipod iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much sa DMT Construction Company nga masarakan iti barangay number 48A, Kabungaan, North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, agserbi nga si pupudno, manipod pa nakaplano aging nga malpas, tikayet yung panakdere na pasdek. TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan, North Lawag City, laudin laeng, ti Cabeza Elementary School, kukwa kinimatmatunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, iti Bugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin kakalaing aircon technician, tapno nornusin da, tiyan yaman na problema, tiyan yaman na problema, ti aircon, tiyan yaman na klase tilugan. Tipugan Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Alan Thailand, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City.
Kadarikrik nyo apo iti bagiyo, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtarkan. Dr. Alan Thailan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Daytoyen tinururan iti gisem kadididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksit iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin iti kabarwangan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Basa ti surat nga nakay palaunan tinapalabas iti biag kinayat ni pagayam tayo Darwin. Aldao, Manong Robert. Saan niya napuputan dandani kami gaya may nagduatawin dito Ilocos kinitatang. May pagpanakil kumet nga nagbalin nga napintas ti apit iti mismo nga talon ken bangkag ni Antisaling.
Kinagpayso na kabsat di kaabay na nga bangkag ket nasalda ni Antisali. Ken masigurado nga tinaggapuan ti pirak wenno kwarta nga naisalda ka ditoy. Ket di naglakwan ka di apit mi nga bagay, mais, palatong ken sabsamani pay. Kang runaan na ka di natnateng. Adda ngamin di kiti tiyempo nga nanginat tinateng ket dumanon di kiti umayagang kat iti mismo akataltalunan ket may biyahe di gitoy nga mapaniti Manila. Nupay kasta kasla awan ti kaimudingak. Nupay siyak ti dumurduri nga agtrap-trabaho iti talon. Ngamin ket ad-adon ti tiyempo ni tatang pare ti panagibiyahe na kariti produkto nga mapan iti probinsya ti Cagayan. Nagbalin meten niya kasla busmi ni Antisali. Ngamin oray ni tatang Manong Robert agiyapon ti kenkwana no kasta asumangpet. Datatang kini Antisali, ti kabsat ko iti ama. Maysa nga maladagang nga lalaki tinpas ngay ni Antisali. Ket napanaganan detoy iti Saldi Jr. Wenno Junior ti awag da kenkwana. Nagbalin niya, makaayayo ni Junior. Nga oras siya ket karaywan nak no makita nak. Nakuna ni Antisali nga kaslapudpud no lakta nga kabsat di pa nangibilang ko kenkwana wenno kabsat nga saan niya mainsa saan wenno saan niya half brother Manong Robert. Aglalo iti nagbalin nga desisyon ni Antisali nga saan kano nga basta half brother no di ket pudpud nga agkapsat kami ti pangibilangat ni Junior. Makaayayo ray out ti pamilya ni Junior Manong ko. Adda di iti gundaway nga no saan ka mapaniti talon tawan ni tatang ken siya ti mangaywan ken ni Junior. Aglalo no ado di aggatang iti mismo nga store ni Antisali kapsat ko. Dito'y nga marikrik na ti kaadlan ti kapsat ko. Ti kapsat ko nga mabalin nga maibaga nga isundo ti kangrunaan nga agbalin nga kadwa iti daytoy nga biyag Manong ko. Dito'y kapsat nga nagtultuloy ti panagtrabaho kiti talon ni Antisali Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na! Subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly.
at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalon at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna no adda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok polusyon dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasayir ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simangpet daytoy a pandemya daytoy face mask ket agbalin nga proteksyon laban kadagitoy nga polusyon, germs, virus, bacteria tapno saan tayo nga hanlain nga COVID no di ket pati sakit nga tonsillitis kada pharyngitis ket maliklikan tayo pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na iti panangdaldalus iti agong tayo mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper wenno lupot tapno dalusan tayo iti agong tayo wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo daytoy ket babae iti panagusar tayo ti nadalus nga danom may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babae iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Daw Manong Robert. Dito'y nga naabot kon ti edad ko nga sangapulo ket siyam. Kayat na nga sa wen, 5 atawenen nga dakam dito'y Ilocos. Manipo dito'y ti panagtalaw mi wenno panagtransfer mi dito'y manipo dito'y probinsya ti Cagayan. Ngem mamati ka nga ta nga dadda nga naigalot ti bagig iti kataltalunan wenno iti talon ni Antisale. Ngamin kabsat na yaramidan paiget din ti kubo-kubo tinagatang nga water pump wenno makina a pagpadanom. Nauso idi dito ya lugar ti panagpadanom iti rabi. Ket adda iti gundaway nga umyanak iti kubo-kubo gapu iti panagpadanom Manong Robert. Dito nga daddapay nga pasnek ko ti nagtrabaho oray no awan ti ururayek nga kaslatangdan wenno sukat ti bannug ko. Umanay siguron para kiti Antisale nga sukat ti banbannug ko iti talon na ikanek wenno panakipagnaed ko kadakwada ken ni tatang Manong ko. Gapu iti daydi nga edad ko, naananaya ko na may sa abaro,
Manong Robert. May sa nga baro nga dan marikna na para iti may sa abalasang. Dito'y kabsat nga naamamok ti may sa nga balasang agnagan Helen. Ni Helen manong ket saan da nga dati nga agnanaed iti barangay nga ayan ti balay ni Antisali nga pagipagnaedak. Ngamin ket aggapuda iti sentro ti syudad. Nakaumay dalaing iti lugar nga ayan mi gaputa. Adda ti kabagyanda nga napanijay balasoy taaw. Ket isuda nga sa nga pamilya, tinapusgan nga mangbantay iti dakkel a balay nga napanawan ti kabagyanda nga napanijay abroad. Iti duwa nga tawen. 20 ket may sana, ni dinto nga sa nga 10 ket siyampay laeng titawen ko. Nagbalin kami nga nasingit. Nopay, kasla alanganin ti kinataok ken kuana ngamin ket naruwam iti syudad. Wen manong, tay kunada nga sosyal ti panagar-arwat pakaramanan gungunay ni Helen. Nupay kasta, saan niya nakaumanay tapno, lapdak ti bagik nga makisininged ken kuana, Manong Robert. Aking kakabsat nga mautupon day diriknak. Wen mamimpinsanin na matnagtiriknak ken ni Helen. Agayat akon ken kuana, Manong Robert. Dito'y kabsat nga, inya daddakpay ti panakisininged ko ken kuana. Adda digiti rabii nga mapanak iti balayda. No dadduma, dumawat akin ni Antisali ti sangkabasita kantidad. Tapno dalayng may gatang iti uray anyala dita na meriendami. Iti kaaddak iti balayda Helen. Saan met nga nagbalin na naimot ni Antisali? Ngem kang kaya yun nakapalpalagipan. Nga saan ka nga nasaya ati managgastos unay, aglalo no saan nadakkel ti masapunan. Sungbatak latdan ti isem ken panangkitak ken ni Antisali, no kasta ti agbali na balikas na kanyak. Bayat ti panagrubwat ko nga mapanagpasyar ken ni Helen. Manong Robert tinasod tinasarsurok ng makabula na panagrayok ken ni Helen, wenno de di umuna nga panangipudnok ti ayat ko ken kuana. Kaasi niya po Diyos sa anak nga pinaay. Wen manong, inaklon na ti ayat ko, ket ditoy, nga nagbalin nga nakaragragsak ti lubong ko. Gapu iti kaaddan ti nagtinawatan mi ti babae nga nakarikna akiti ayat, nga daytoy ket ni Helen. Adda digiti gundaway nga saanin na malapdan tirik na ti may sa alalaki ken babae. Wen manong, ditoy nga maararamid min ken ni Helen ti saan ko maarumbeng. Aglalo no adda digiti gundaway nga dakda kami laeng iti banbantayan da abalay. Kas kumano adda ti atendaran nya pasken digiti nagannak ken kuana ket agbati tapno agbantay. Kaslairan tamit ni Helen ti saan nga sumurot ket pakaamuan nak. Nga addan to ti gundaway nga agwaywayas kami. Ket di takabsat nga ibulos mi tirik nami. Wen manong, saan nga laengen nga day di damo na maramid ti may kadwa, na ulit iti may katlo, na ulit-ulit pay iti adu agundaway ti panagkanaig mi ken ni Helen pagayam ko.
talon. Inggaggaget ko pa'y. Ngem tunggal mapanunot ko no sa dinno ti papanan ti gaget ko. Kasla maupay ti riknak, Manong Robert. Ngami nawan metlaeng ti kasla maururay ko nga gungguna wenno pare iti bagik. Nga day talaunay ti pakaupayak. Nupay kasta pinilit ko nga linabanan ni pannakaupay. Ket pinanaganaygay ko ti riknak para iti trabaho iti talon. Nga adadapay nga nangitunday iti duduras ni Auntie Sally, Manong Robert. Ngamin ti dakke wenno ti basit idi nga tiyanggina na pagbalinen nga mini grocery. Wen kabsat na ilawlawan detoy. Immadumet ten digiti parukyano wenno customers na. Adu pa yen digiti adda iti naununeg nga parte ti ili nga umayagang kat kadigiti lako da kenkwana. Ket tinagbali na sistema manong, mangalada iti stock. Ket indo nagsublida bayadan da, mangalada manen. Tay kuna digiti negosyante nga up and down. Manong Robert agin inanaak iti kubo-kubo nga ayan ti water pump. Idi mapasungadak ni Sally nga sumungad. Dinagdagos ko asinabat detoy. Oh, aapingin may ka ditoy. Narigat ti dalan nga umay ditoy. Amangan ta, adapay ulig iti pagnaam. Aglalo ket nakatsinelas ka lang. Ay, kaya't ka nga makasarita, Darwin. Andi ti pagsaritaan ta. Di mo laingin inuray ket dandanimetri na nga umaya ket jibalayo. Jakon mauray, maburiburak unay. Anya ti pakaburiburam. Ngamin Darwin. Deti maudi nga lawas ti bulan ket saan kumitin niya mauray ti agbinula na sa nga ilik. Saan na yung kunada nga no? Aglangan ka niti panagsangayili kita manganta. Agdadagsin kaan. Nakla atak nga nakaisem iti daydi nga nangiga ken ni Helen Manong Robert. Ngamin uray no saan nasyak ti imo na nga lalaki ti biyag na kaputan na paniknik akdete ti imo na nga panagkanaig mi. Mariknak tinapudno nga panangipatig ko kenkwana. Ken mapnekak met iti supsuplina iti pammateg nga ipapaay ko kenkwana. Ginuyod ko ni Helen nga nagtugaw iti ayan ti kubo-kubo ket inarakop ko. Adan to nga ro din anak taa. Uwen nga rod, anya ti desisyon mo? Kinunana nga madandanagan. Anya ko mati desisyon ko no di itakdir ko tinaaramid. Pagkat din na pagtalikodak kita'y ayatin ka unay. Agyamanak Darwin. Agyamanak. Kaya't kung ipudno ka da, nanang kinitatang ti sitwasyon ko kaputa. Makadkadlaw ni nanang. Adamin di kiti gundaway nga maditirik-riknak ken. Pasaray, agsusugil ken makadulduluak. Ket itata, na ipakaamukon ken ka, ken kunammet nga itakder mo ti, dayaw ko ken, takderam ti naramid ta. Agpudno aktong kadatatang ken ni nanang, makamuka. Oray na kinto no rabii, umayak to iti badayo. Umayak to ket no, naipudnom ton ta, kasarita dak. Akwek, apeket din niya saan. Deta ti may isa ka di kang runaan na paningipaniknik ko keng kahelen, ay ayaten ka unay-unay. Kasamanang itulit yung ibasa, ni surat ni Darwin, nagyaman tayo ka dito sa maganad.
Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarigrig na inyo iti bagiyo, ket yung ikonsultar ni Doktor, mapan iti Doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo ba di Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawag Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. At daanda ka di kakalaing nga aircon technician, tapnornosen dati problema ti aircon, ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, ukwa imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Pagkakaroon tayo ti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City, lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, agserbi ka na kayo si Pupudno, manipod pa nakaplano aging gana iti malpas ti kahit yung pataktirin na pasde. Ti TMT Construction Company, kukuha kinimatmatunan ni Honorable Pastor Tedwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili, ti Marcos. Pagyaman kayo na Mr. Elvis Manabang, Bayan Member Honorable Dewey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Waianae, Hawaii. Kaya ni Mrs. Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Daytoyen tinururan iti regisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panakaisubli ti husto alanga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo ang lugan nyo itinaing kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod iti kadaanan, aging ganin iti kabarwanan na modelo, inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, inangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration, iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Adak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common no kaduan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukit tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada diti pala-pala kutkut sarita hairpin ket naduma pay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Kabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, na dalos alupod. Ti maudi nga tip, ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo,
oray maminsan, wenno mamindua, iti maysa nga tawen, tapno no masirip, ken ma-check up, tay ear, nose, throat specialist yo, tay lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madalusan, wenno nasken nga aramidan na, ket aramidan na daytoy. Ken may kolektar di daytoy, ket saan nyo kuma, ibaybayag, wenno itantantan, ting kayo pa nagpa-check up, no addaman ti sa bali nga malit na natay lapayag yo, panagsakit man daytoy, wenno panagkapsot ti panagtingnig na, ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakelmet latay namnama na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Panagiti pagtengan day ding rabi. Dito nga insaganak ti bagik tapno sumungbat. Kadagiti naganak ken kuana no kas pagarigan. Ket pudno unay sa anak pay unay nga nagbayag idi kasarita na akong ti ina ni Helen. Darwin nagpudnon ni Helen. Ket sikat ibagana nga amati at ti saklulo na. Anya ti desisyon mo barok? Itakder ko na, saan ang babali na tali ko dakti? Bunga ti aramid mi ka ni Helen. Agyaman kami no kasta. Alayabam to nga ruden di kiti naganak keng kata, pagsasaritaan tayon ti panagsimpayo. Saan kami ngagpilpili ti tao? Tilaing kalikagom mi ket isuti panangipatig mo iti anak mi. Nga saan to kumangagbalin niya nakakaasi wenno agsagabay ti dinam. Makita kita damit kabalinan ti pamilyam. Ta napintas met ti balay kapag nanay dan yuken. Napiksa ti negosyo ti agsyumangken ka. Dakkel ti store na. Sa nagagit kami ti talon. Balikas ti ina ni Darwin. Nga di naman laam mo no kasano ti kinakirmet ni Auntie Sally, Manong Robert. Naburibura na kiti panagawid ko no kasano nga ipudnok kada tatang ken ni Auntie Sally. Tinagsasaritaan mi kadagiti naganak iti kaya nayat ko, ani Helen. Kabigatan naman tinanon ko datatang ken ni Auntie Sally pakairamanan ni Junior iti lamisaan. Nakaunada din niya si Mango para iti pamigat. Kasla jak ammo ti panangirugi iti panangan. Kinadadda nga jak ammo no kasano ti panangirugi. Iti panagpudnok kada Auntie Sally ken ni tatang ko. Aging nga nagtimek ni tatang ket kunana. Oh, Darwin, api nga di ka pa'y mangan. Pati ti kapem ket saan mo pa'y nga rinugyan? Ay, kaslaawan ti ganas ko nga mangantang. Apay met, balikas ni Auntie Sally, masapo lamang ang kagabuta. Ado di kiti obrami ti talon. Saan na mabalin na mabisinan ka? Saan na mabalin na nakapsot ka? Balikas na, nga kasla iman mandarnak manen, tapno sumalog iti talon. Ada nga minti problema tatang, Auntie. Anya dito nga problema? Ni Auntie Sally tinang sipaw iti balikas ko. Ay, ni Helen nga kaayanayat ko, Auntie. Tatang. Agdadagsenen. Naklaat ni Auntie Sally ken uray ni tatang. Kaya't datang nagitinagan nakadakad ken ni sa Helen nga. Mapantayon makisarita tapno maplanon ti panagsimpami.
nagaburrido tila nga ni Auntie Sally. Anya ti kaya sa wen? Agkasar kayo? Ay susapo. Dakil nga gastos ti pakasar, Darwin. Amangan ta sa ano umanay ti sa nga gaso taribom. Aglalo no, aduda nga parientes uno partidos. Nagsin na ay ti amak. Apay ngamin nga, di kayla naganaan natin. Apay nga di man la nagawidan tirik nayo, Darwin. Pakawandak ko matang. Pakawandak ko ma. Ngem, awan ti sabali nga pagkamangat mo saan na da kayo tatang. Da kayo ti, amak iso nga. Iso nga agpaiso ti amam. Ang kasanumit din ti. Sus Maria Josep, Darwin. Anya de tuwin nga naramid mo. Isarsarak na kami ni tidak kilagastos no kas pagarikan. Sikan tulad tan ti mapansaldi. Saan ko nga kayat ti umay sumango. Ken, saan ko nga kayat ti agparwar iti dakkel para iti kasar. Balikas ni Auntie Sally ket timbak deren nga kinibin na ni Junior ket napandan iti mismo nga store. Nagpusis ni tatang hindi makapanaw ni Auntie Sally. Alasang ka nga madanagan. Bayam tayong tunurabi ket mapantanga duwan. Makisarita ta kariti naganak ti kayanayat mga Helen akas kunam. Makitkitak met di amana, masabsabat kuno kwa. Isudat ti agbantay kaditi takkilabalay ti tinapan ni Jibalasyo tao sana yan. Uwen tatang. Agyaman tatang. Agyaman nak. Kinunak manong ket timmak derak meten. Napan ko nala ti jacket ko kasta meten rimwara ko iti ridaw ti balay. Ket nagdiretso akon iti ayan di bangkag kentalon. Tinumpal ni tatang ti Karina kanyak. Nagkuyog kami iti daydi nga sardam nga napan iti pagteengan de Helen. Napintas ti panang pasangbay dagiti naganak ken ni Helen kada kami ken ni tatang. Ngem nagsaludsod ti ina ni Helen. Apay met nga dua kayo laeng. Saan yo akadwa ni bakit mo? Kinunati ina ni Helen. Ay, maditi bagbagi na iso nga dua kami natan ken ni Darwin ti May. Nagbuses ti ama ni Helen ket kastoy ti balikas na. Naske na pagtutulagan tayo no anya ti aramiden tayo. Kastoy met 20 sitwasyon ti balasan ni. Balikas ti ama. Ay, when isungarod nga may kami dito'y kapsat. Abalayan ko namon ta saanen nga may sanud pa iti pasama. Agdadagsenen ti anak ni nga ni Helen. Uwe na balayan, sungay mayak ta. Umayak kad la makipagpakaasi ang nuwen ken mabaling ket agtipon da pay lang kas agasawa ta isa ganaak ti para iti kalaysa no siya namon kayo. Nakidkid ti babae wenno ti ina ni Helen. Apemet nga kasta balayan. Saan kumamit Da kami ti peligro no kas pagarigan talikudan to ni Darwin ni Helen nga anak ni. Saan nga tamet ta? Adan tumet ti agbali ni agbali na bunga ti ayanayat da. Kinagkariak na aramidek ti amin tapno alisto ti pan nakapataod ko di kantida da kasapulan. Amuyo nga tamet no kasano ti rigat. Balikas ti ama. Simbungbat ti ama ni Helen ket kastoy ti balikas na. Makita ti napintas narayray nga sitwasyon ti biyagyo. No arigem da kami paiket diti dehado. Para bantay kami laing iti deto nga balay. Agpaiso nga da trabaho di iti duwa nga anak mi nga ininaunang ni Helen ngem paramit la kadakwada. Mangnamnama kam laing ti kakaasi ti kabagyan ni Baket. Ngakin balay ti daytoy nga banbantayan ni. So nga nukit kita ek ti sitwasyon ti biyagyo ket napintas gaputa
Ada negosyo, adamit negosyo ti bakit mo. Ilinto nga ni Darwin ket isumit ti para trabaho yu ti kataltalunan. Agdin dinamag ti dakkel na pakailakwan ti kiti produkto na iti talon. Sakit ita ket alalala. Amuyo ngamin ket adda mas priority nga pakaigastuan ti kwarta wenno pakaisangratan nakit gapot ta gulpe met deto abalayan so nga kandak ka di ati gundaway tapnon agsagana. Panangirason ti ama. Dito'y nga napaanamong ni tatang ti ina ni Helen, Manong Robert. Nagawid kami ken ni tatang sila nagsaka. Ngem inkarik wenno inkari ni tatang nga iti sumuno nga bigat. Ket mapan ko nalan ni Helen tapno iyawid ko ni ti balay ni Auntie Sally apagiyanan ni. Dito'y nga kasla nakaragrag sa kakgaputa. Uri anyanton nga oras nga kayat ko nga ikutan ti babae nga ay ayatek. Ket maaramid ko kabsat. Ngamin ket addan to ni ti sibay ko. Kabigatan na Manong Robert bayat ti panagsasango mi manen amamigan. Sumanlog ni Darwin ni Jay Talon. Ita ta mapanalan ni Helen ta isun nagsasaritaan ni Grabe. Isang pet nandito ita agtipundan niya kas alasawa. Balikas ni tatang. Dito'y kabsat nga sa bali manen tinagbali na sumbat ni Auntie Sally. Anya? Isang pet ni Darwin ni Helen nga agbalin niya asawa na dito'y balay ko. Nini. Niya detan, saan sa amin na sayaat? Agpaiso nga anak mo saldi, ang saan ko nga anak? Kendeto nga balay, patakad mi kadeti ni natay nga asawa. Tilaing ladingitek kasla naked-ked tirik na. Saan nyo kadi nga kayat no? Mapasaya at ti kubo ije talon nga ayan ti water pump ta sa jeda nga agnaet. Adad dapay nga mabantayan dati talon no kas pagarigan. Balikas ni Auntie Sally nga kasla nang salbag itiriknak. Kayat ko ti agikis, kayat ko nga sumbatan. Ngem, igaw-gawid nak tiriknak. Ken matmatmatan nak ti amak nga kasla ibilbilin na ti panagkalmak. Sally Manong Robert, wenno sarita ni Auntie Sally, napangkulaktain nala ni Helen, kedinyawid ko iti mismo apagtaingan na. Inay-ay ko ti bagi, anya lakit di ngamine na yati gasat, ti Darwin akas kanya, nga ulila iti ina. Adda agsyuman niyam sa bali lang na talaga, takas na di na maawatan ti sitwasyon. Iriadda ni Helen iti mismo nga pagtengan niya pagnanaedan mi wenno pagtengan ni Auntie Sally. Diniretson ni Auntie Sally. Amom Helen, saan nakapabor? Iti panagnaedyo ditoy. Naibagagdeta ni Dirabi. Ngem saan ka nga madanagan? Pasaya atek ti. Ayan ti kubo-kubo nga adda iti talon ta sa jay kayong agnaed. Mas nasesaya at pay sa jay ta. Mabantayan nyo ti talon. Sana yan. Saan niya nakasumbat ni Helen ng mariknak ti pan nakadismayana, Manong Robert? Inigagdami ni Silen niya pagtutulugak kinumprontar nak ni Helen. Pahimit niya kas ti desisyon ni Antim nga Sally. Kasla saan nak nga kayat aparakin ka? Saan niya di nakakayat? Awan ti bibiyang nano sino ti pili. Ngem saan nakayat nga agnaed tay ti deti nga balay kaputa balay da kanu kaday di dati nga asawa na. Ket saan nak met pudpud no wenno saan nak met nga anak. Anak nak nga agpayso ti amak ngem. Ni Auntie Sally ket saan?
Paganusamon ta agsaldetak. Agsaldetak tapno ti kasta makaurnong ta iti. Mabani na pamunganayan wenno pangrugyanan ta iti biagsa. Helen. Kinunak nga arig na makalwa ket marako pakken ni Helen, Manong Robert. Ininot met nga nariknak ti yarakop ni Helen. Ngem nalukay, dagiti inrakos na atakyag ko iti bagik ka. Kabigatan naman nung naggatang sumagmano materyales ni Antisali ken ni Tatang. Ket naipan iti ayan ti kubo-kubo nga naka ilinungan ti water pump iti punkto digiti ninayo na talon ken bangkag. Nga dito'y nga pasaya atin da, Manong Robert. Adda nagatang plywood, tabtabla wenno kayo pakiramanan kalba. Kapsat ko. Saan na problema ti danom ta adda nga rot ti waig. Tilaing mainom nga danom. Iso ti problema. Nalpas da ito'y ket dito'y nga inbilin ni Antisali nga bagkaten min di iti arwaten mi ket ipan min iti napasayaat nga kubo-kubo iti talon. Awan ti naaramidak or urayek ti kukontra ni Tatangem. Masiguradok nga saan na kabalinan na supringen ti bilin ni Antisali. Reklamo ni Helen kanya. Ken saan na nga inekspektar nga kastoy ti pagbalinan. Ti biag mi, iti panagtipon mi kasagasawa. Ingked ding na nga agawi di ti balay nga banbantayan da gabuta mabuteng nga agnae di ti igit ti waig nga pungto ti taltalon ken bangkag, Manong Robert. Awan met tinaaramidak no di ti nangitulod ken kuana. Ket dito'y nga kasta unay ti sibdaaw di tinaganak ken kuana. Edin istoryami nga daydi wenno ti arak wenno ti panagnaed mi ti igit ti waig. Ket desisyon ti agsyuman kanya. Tunggal malem nga agawi da kiti balay nga ayan da Helen, Manong Robert. Adda na ilata nga kwarto a pagyanan mi ti baba, gabutay ti ngato iti ti pagyanan dagiti naganak ken kuana. Ken kinay kayat min ti agyan iti baba ngamin masapaak nga pumanaw. Ngem kas la marukrukod dagiti garaw ko iti kaaddak iti daytoy nga balay, Manong Robert. Agingga nga iti maysa a malem nga isasangpet ko. Agdua bulan idin ti buksit ni Sally wenno ni Helen, Manong Robert. Idi kasarita na ti ina ni Helen. Ammom Darwin, nadamag ti kabagyak nga akin balay ti daytoy bambantayan mi nga umay kan makipagnanaed kas asawa ni Helen. Kinasarita dak nga no kayat mi ti agbayag kas agbantay iti daytoy nga balay. Ket saan da ka nga awaten? Masapul nga si kakano iti mangalakin ni Helen nga saan ket di nga sika ti sumangpet para ken ni Helen. Ladingitik Darwin anak kungem, awan ti mabalinak. Nagkariak nga, kani sumarsaro nung aldaw ket pumanaw kayo ken ni Helen ditoy. Jakmet nga isukat ti kantidad nga ibay-bayad da kada kami wenno tangdan mi nga agbantay kasukat ti agserbi kada kami. Dakila tulong kada kami detoy. Anyan kabsat ko nga nagkasang. Wen, anyan nga nagrigat nga awaten. Nga iti may kadwa agundaway ket rumwar kami manen. Iti may sa pagtaengan gabuto sa ano manamong ti akin balay. Nga makipagnaed kami iti detoy. Binagkat mi manen digid arwaten mi ken ni Helen ket nagsubli kami ti kubo nga adda iti kataltalunan.
Dito'y manong nga masansan ti panagawid ko tapno mangala kiti abas tumikan ni Helen. Ngem tunggal mapanak mangala, dita nga dalat na reklamo ni Antisali. Dito'y peket din kabsat nga nariknak nga nagbalbaliwen ti trato na kanya. Agingga nga itinaminsan nga panangala kiti agserbi ka na kami. Amom Darwin nasesayat sa laingin no kikinwenta tayo. Swelduang kay tinaldaw nga panagtrabahom, ket isu iti yanay yung agserbi ka na kayo kini Helen. Mabroken ti store ko, gaputa, tunggal umay ka. Mangala kay iti kape, gatas, sardinas, mantika, bugoong, dandaniso aminen. Ken ure di iti kagamitan iti kusina, adun di iti inalam iti talon. Balikas ni Antisali. Awan ti maisungbat ko, Manong Robert. Dengdenggen met ti amak. Ngem ure ti amak ket kasla natuktukan abisukol. Saan na kabalinan na supringen ni Antisali, kada iti sasawen na kanya. Naimbaglayangen ta saan ko intugot ti asawa, kuno kabalay ko nga ni Helen. Tadi peket isu a mismo, ti masaktan wenno pagbalandraan dagiti nadadagse na balikas ni Antisali, manong ko. Dita kabsat nga agkasapulan na kiti kantidad para iti panakaipan na iti ospital. Napanak ken ni Tatang. Tatang, adan iti ospital ni Helen. Pinanawak nga agliblibor ken bambantayan ti inana kaputa kasapula kiti kwarta. Awan met nga pulos ti may tited kanya kung no adda iti apit iti talon nyo ken ni Antisali. Ginuyod nak ti amak nga napani ti likod ti balay. Alaim dito Kinaot na ti bulsana. Adda inruar na akwarta, Manong Robert. Sagsa sa nga ribu ti, inruar na akwarta na ragsaka na. Alaim dito yung saan mong ipagbaga kiniantim nga sali. 8,000 a pisos deta. Maururnong ko tunggal biyahe gabuta. Tunggal agawid akip. Alaim namin ti kwarta nga paglakwak kariri produktong ipangkuya kagayan. Deto hindi usaren. Makipagpakaasi ka kariti naganak ka ni Helen no kas pagarigan sana makaumanay ta. Nayunan ta. Karigata ko maninti umurnong para iti pangbayad ta anak ko. Balikas na. Apagiso nga may bulsak ti kwarta idi umay ni Auntie Helen iti ayan mi ken ni Tatang. Anya ti pagsarsaritaan nyo nga gama? Siguro plan-plan wen nyo no kasano nga makaala kayo iti kantidad wen no anyala ditan. Ay, saan met nga kasta asali? Awan ti kasta nga. Plano mi kan ni Darwin. Ken may sa, apay nga, takawin mi ti, nagbannugan mi. Agbambannog mi ti amak, I want to ina, ti anak ko, ken uri siya. Balikas ni Tatang, damo unay nga manggig ko nga dati kasta nga sungbat ni Tatang ken ni Antisali. Kasla natatalman ni Antisali ngem, simmong bat iti kalpasan ti apagapaman na panagulimik na. Anya nga ruti kaya sa wendi iti pagbibiyagyo. Libre ka dilatan. Manon nga tawen niya. Agga po amin iti talon ket ti masapulan ti tiyanggik ti agserserbi ka na tayo. Saan nyo kumamit nga isukat? Bueno pasukatan ti banugyo ta, jakmet pasukatan. Tikan ka ninyo. Matidugpay ti panagsisinungbat Manong Robert. Nagpakada akon kada tatang ken ni Antisali. Gaputa makagana takmet na makakita no anyan ti sitwasyon ni Helen no nakapagpasngayen wenno saan pay.
nagnak nga mapan iti dakkel a kalsada tapno sumuadaak iti pagluganak, Manong Robert. Inay ay ko ti bagik, anya lakit din tinagbalinagasat ko. Apay Diyos ko, inaramid ko mitami na kabalinak. Rinindir ko ti bagik tapnon ti kastag trabaho para kanya. Ngem apay nga kastoy pa'y ti agbali na subad. Tigaget ken pigsa, nga inbubos ko tapnon ti kasta, mabiyag ko ti bagik. Ini makasagpet iti ospital, anya na yaman ko iti Diyos. Nakapagpasngayan ni Helen, Manong Robert. Nakapagpasngay nga normal, ket timmao ti maysa a maladaga a lalaki, abunga ti ayanayat mi, ken ni Helen. Kapoy di na sitwasyon ni Helen, nya kalip-lipas na nga nagpasngay, saan nga nayawid ti asawa kiti kubo-kubo nga pagiyanan mi ti igid ti waeg. Ngem ket di inyawid ti inana iti mismo abalay aban bantayan da. Baga na kanyak nga makipakaasi nga agawid pa'y laging gana nga di malpas ti panagdalagan. Ngem binagaan nak nga nuwen ken mabalin. Saan ko nga sansanen ti mapan? Taamangan tad ti makaidahanon ken di kabagyan na akin balay iti pagnanaidan da. Ket isuntumanen ti problema. Adyan kabsat. Pati ti panangrinnek ko iti bagik nga mangkita iti maladaga nga naipasngay nga bunga ti ayat ko iti babae nga inpatig ko unay. Malimitaran. Adaddan kabsat niya kaslag pulkok ti bagik ken panunod ko. Ken adaddan niya kinaasyak tinagbali nagasat ko. Nalpasen ti panagdalagan ni Helen. Ngem saan na akayat ti agawi di ti kubo-kubo nga pagnanaidan mi, iti igid ti waeg. Saan na akayat nga maibarangabang kano ti ubing, taamangan no agsakit. Banag nga kinanunungan met digiti naganak ken kuana isung awan ti nabalinak. Addala digiti gundaway nga mapalubusan na kamapan, mangkita kadakwada. Aglalo no kastang at dati maipaay ko wenno maited ko nga bunga dagiti nateng. Dagiti makalapak iti waig. No adda mabalin ka dagiti taraken ko a manok nga isarungkar ko ka dagiti agina. Manong Robert. Ngem saan nya pumudot ti agpagtugawak. Gaputa dagdagen nak dagiti naganak ken ni Helen nya pumanaw. Taamangan no adda makaidanon kadagiti kabagyan da akin balay tinda pagnanaidan kabsa. Itinaminsan na panagsugli, kundi papan ko iti balay nga ayan da Helen, nagpakaasi akin ni Helen. Pangasin. O may kayo kuman ken ni Alex. Alex tin panagan mi iti anak mi Manong Robert. Mailiw ako ni kada kayo. Kayat ko ngagmalmalim nga matbat matak ti anak ta. Kayat ko ngagmalmalim nga makadina ka. Ay ayatin ka unay Helen pakairamanan ti anak ta. Agluwaak Manong Robert. Pinunas ni Helen digiti luwak. Ket ditoy nga simngaw digiti balikas. Ay ayatin ka met unay. Kayat ko nga ramiden ti. Ibagbagam kanya. Ngem mamaka. Mabuti nga. Kasanun no. Makapagkarabdap dun ni Alex nga anak takit. Mabhebea. Kasanun no agswek iti nangato nga tepang tiwaig. Kasanun no dumting tinapig sa bagyo. Ket mabasatoy ti uneg ti kubo-kubo.
Pangasim Darwin panunutem kuma. Panunutem kuma titi am amak ko ang mapasamak iti anak ta. Pangaasim. No agpakaasi ka nga umayak iti dinnam. Agpakaasi akmet tapnon saan. Dahito ket paramit laeng iti masakbayan wenno seguridad ti anak tanga ni Alex. Diyak na umanga nang gutgutigot ken ni Helen, Manong Robert. Tapno umay, iti ayan ko nga kubo-kubo wenno pagnanaedak. Ngem di sansane kun detoy maumamit ti namang sungsungbat tinasayaat kanya. Aging nga kastoy tinagbali na sungbat na, manong ko. Ammom Darwin, saan ko pulos nga inexpektar nga kastoy ti pagbalinan ti relasyon ta. Nang namnama agbali na ka nanamay. Gaputa mo ka nagaget ka nagdakabalinan di kiti naganak ken ka pakairamanan ti aksyoman ken ka. Ngem apay nga kastoy ti nagbanagan ti amin. Apay nga di mo nga ammo nga ilaban ti bagim. Ken apay abalbayan na ka ti amam. Naragsak ka di ti amam makakitkita nga kasta ti sitwasyon mo. Idinto nga isuna kita di ti pimmalasyo abalay. Awan ti ammo ka isungbat, Manong Robert. Wen kabsa. No arigem adda kalintigan ni Helen, amang ibalikas karita. Papan ko iti balay da Helen. Dito'y nga imet ko digiti ado nga prutas pakaramanan digiti nateng. Adapay din nalak nga manok nga upa nga ited kutap na da si dada. Sinabat nak nga insigida ni ti ina ni Helen. Darwin, aday ibagakin ka. Anya deta, nanang. Ni Helen ken ti anak mo ket napanday di sentro di Kalman. Di sentro di syudad ti balay nagkapon mi. Ngem saan mi ida nga nauray. Edi mabigat anak napanak sa jay. Ngem aawan da. Nagawid da kanumet ti di malem. Ngem ti bakas daawak sa andamet simmang ket ti balay. Nagdanaga na idisok di kiti nateng pakaramanan di kiti prutas ken ti manok. Nagtugawak Manong Robert. Ket ditoy nga tinapayak ti muging ko. Diyos ko, sa dinun ti ayan ti asawa ket ti anak ko. Nagsugliya kiti ko pang pagnanay na nagtilesa. Napanak na ni Sugay. Gaputa mo kati Andres kay magpagating na ni Helen. Nagdamdama na. Aging ka nga naamuak kay panumalem ket timano na nagtay ni balay nga nagtainan na ni Sugay. Ngayon na kano tinanglagas ka na kuwada nga may sa alugan ket naglugan ni Helen. Ngayon di na may ibaga no sa dinmo tinapanan ni Helen ket ti anak ko. Nagawid ako na nagdiretso akit ayan ni Tatang ken ni Auntie Sally, kabsat ko. Inpudnuk kadakwada ti pasamak. Naldaangan ti amak. Gaput amok nga patpat ginaunay ti apu ko na, nga ni Alex. Idinto nga sa bali ti balikas ni Auntie Sally. Tiket lang amin na pilpilim nga babae, Darwin. Amom, taga syudad. Agnagnanaed ti puseg ti syudad. Sosyal nga makuna. Isu nga, ado di kiti mabalin nga, papanan na. Ado di kiti gagayim na. Amom meten di kiti kakasta nga babae.
Kaslaad da kayat na nga sawen nga mamagburek iti darak, Manong Robert. Anti pang asiyo. Saan nyo ko mga digdigan ti agda mga sitwasyon may rikrik na ay. Maproblemaan ako na ay. Amok nga maproblemaan ka, ngemrumbing nga naawatem na niya ti kinapudno. Sigurado, nauman ni salikin ka. Kasta digiti taga syudad. Awa na pulusen ti damag ko no sa dinno tinapnapanan da Helen ken ti anak ko nga ni Alex. Dito'y meten nga nagkirpa ti gaget. Wen kabsat. Nagkirpa nga kasla na banugen ti bagik. Gaputa awan met ti may sangrat apara kanya. Agingga nga napanunot ko kabsat ti agtalaw iti lugar nga ayan ko. Wen manong. Gaputa damit sang kabasit a kantidad ko idi sa anak ko na nagpakada ken ni tatang ken ni Antisale. Nagawid ak iti probinsya ti Cagayan. Ket ditoy nga nagawid ak kada iti naganak kada dinatay nga inak. Amang sursurot kanyak. Adda digiti gundaway nga agari ti lagip. Digiti naragsak nga aldaw. Nga kaadday ti sidong ko ni Helen ken ti anak ni nga ni Alex. Adda digiti darepdep nga makitkiweno mapaskas la mapaspasamak ti panangububak iti anak ko. Adda digiti darepdep nga agking kinamatan kami ken ni Helen iti igid wenno igid ti baybay, wenno iti napino akadaratan. Nga iti likudan mi ket adda ti anak mi nga ni Alex. Agpukpukaw nga agpaypayapay, tapno sublianan mi, ken saan mi na ituloy ti agkinnamatan, manong ko. Nagbaliw ti trato ken kuana ni Antisale. Ni paylaing Antisale ti masursurot ket saan napudos nga maipetting ti amak ti kalikagom na. Nagsarding meten iti panagbiyahe na wenno panagbiyahe na kadidi produkto manipo di Locos nga umay di Cagayan. Manong Robert. Wen kabsat ko, awanen damag ko. Iti asawak ken iti anak ko. Ditoyan nga rekpak deti surat ko nga nangitampukak. Iti napalabas iti biyag kinayat ko. Agyaman at manong no naikari nga naibasa iti deti nga programam ti napalabas. Ito'y pagayam mo, Darwin. Ipatulod mo iti surat mo iti programa tayo tinapalabas. Ada talaga nga kastangem nga puri ka sa ti kabayag na saan mo malipatan di tinapalabas. Nga may sakari di makipagkarkararag tap na ti kasta adan tumitla sumiray nga lawag. Kay kunada nga iti maysa nga tunnel wenno gukayab. Addalat talawag iti pungto na pagayan ko. Ulitek tagyaman iti panagsurat mo iti programa tayo tinapalabas. Pero nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwata iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min papagayam tinatalina ay nga malem ti Miyerkules tayo amin na sarapata. Agyaman kam ting kay panagdingig ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay.
anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi, tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama, namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang de isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Ti napalabas.